رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долчу жайни тӀехь, «الوقفة التربوية» олуш долчу жайни тӀехь кхечира «فترة الجهر بالدعوة المباركة» аьлла фасло. «فترة الجهر بالدعوة المباركة» аьлла дӀадоло вай. Яъни, хьалха вай фатра мила вай хьалха ешна, да? فترة الإسرار яра, яъни къайлаха дар даӀват. Фатра вай хӀун ю элира хьалха? Заман цӀе ю, яъни цхьана дӀайоьдуш йолчу замангахь, цхьана шина заман юкъа йоьдуш йолчу хенах фатра олу элира вай. «فترة الجهر بالدعوة المباركة». Беркате хир долу даӀват гуччахь гучудаккхар, яъни чӀогӀа кхайкхадар заман. عن ابن عباس رضي الله عنهما. Ибн Ӏаббасах дийцина ду, Дела реза хуьлда цаьршинна, шиъ мила ву? Ӏаббас ву элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, цуьнан кӀант Ӏабдуллах ву. Ибн Ӏаббас аьлча, яъни Ӏабдуллах ибн Ӏаббас ву дийцинарг хьадис. قال, цо элира: لما نزلت, хӀара аят доьссинчу хенахь, сурат Шуъара чохь долу: «وأنذر عشيرتك الأقربين». «وأنذر», ахь кхерам ло, «عشيرتك الأقربين», хьайн гергара долчу тайпаниг, яъни тайпанахь уллера болчаьрга, хьайн чоьхьарчу нахе бохург ду-кх иза. Цаьрга кхерам ло аьллачу хенахь, صعد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьалавелира, على الصفا олуш болчу лам тӀе, فجعل ينادي, кхайкха волавелира иза. ХӀокхара хьадеана долу Ибн Ӏаббас хьадис, хӀокху аятта «وأنذر عشيرتك الأقربين» бохучохь Ибн Касир тафсирехь деана. قال أبو عبيدة дийцина عن عبد الله بن مسعود. Яъни хӀара риваят Ибн Ӏаббас ду, важа Ибн МасӀуд дийцина риваятехь: «ما زال النبي صلى الله عليه وسلم مستخفيا حتى نزل: فاصدع بما تؤمر». «فاصدع بما تؤمر» бохуш долу аят, яъни хьайга омра деш дерг дӀакхачаде, дӀакхайкхаде бохуш долу аят доссалца, элча, Ӏалайхиссалам, даӀват къайлаха деш вара. И аят доьссинчу хенахь, «فخرج هو وأصحابه», иза а, цуьнан асхьабаш ара а бевлла, даӀват чӀогӀа дан буьйлабелира аьлла. Яъни, «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين» бохуш долу аят доьссинчу хенахь доладелла жахӀран даӀват аьлла Ибн МасӀуд. Делахь машхӀур дерг, гӀоле дерг, сахьихь дерг, أن الدعوة الجهرية, чӀогӀа доладелла долу, яъни гуччохь долу даӀват ду, аьлла цара, بدأت بنزول قوله تعالى: «وأنذر عشيرتك الأقربين». И аят доьссича доладелла ду аьлла. Яъни ши къовл ду цигахь. Цхьаболчара «فاصدع بما تؤمر» бохуш дерг и аят доьссича аьлла Ибн МасӀуда. Амма Ибн Ӏаббаса «وأنذر عشيرتك الأقربين» аьлча доладелла ду боху гуччохь долу даӀват. Изан и шиъ тӀе а дигча, и ши хьадис, царах толийнарг хӀокхахь Ва жайнахь вай хьадалийна ду, Ибн Ӏаббас дуьйцуш ду. И аят доьссинчу хенахь, хӀунда аьлча и фаркъ хӀунда дуьйцу, кхана Ӏуьйре хьуна важа хьадис гур ду, яъни логахь, и ма дийцира, цо хӀокхахь хӀара ду ма боху олий, цхьацца эло. Цундела хьадисаш Ӏеламчу наха иштта деана, иштта деана. Жахрангахь даӀват хӀокху хенахь доладеллера аьлла, яъни Ибн МасӀуд. Амма Ибн Ӏаббаса, хӀан-хӀа, хӀара аят доьссаш доладелла боху. Жин цаьршимма аьлла долуш долу Ибн МасӀуд аьлларг, Ибн Ӏаббас аьлларг тӀетта а дигна, цара тӀаккха хӀара толийна Ибн Ӏаббас аьлла. Толадар шайн бахьанаш ду, яъни, важа бакъдолуш, и аят, хӀара аят ший цхьана хенашкахь доьссина ду. Делахь хьалха даьлларг хӀара гӀоле хетта, и ду хаьржинарг, машхур дерг. Наам. Йо, хӀара аят доьссинчу хенахь хьайн гергарчу тайпане кхайкхам бе, яъни кхерам дӀало цаьрга. Кхерам хӀун бу? ВаӀдун ва ваӀидун ма дуй Къуръан чу дерриге. Яъни ваӀдун ва ваӀидун боху ду. ВаӀда дикачу хӀуманца еш йолу ваӀда ю, ваӀидун аьлча кхерамца еш ерг ю. Масала, иттакъуллах, Делах кхера шу. Я валлазина аману, ийман диллинарш, хӀара болх бичахь цара, фатуба лахум, масала, царна декъалалла ю. Ялсаманеш ю царна, джаннатин таджри мин тахтихал анхар, шайн бухтара толаш лелаш, бердаш доцуш хиш лелаш аьлчи. Яъни иза ваӀда ю иза. Дика хӀума дечарна Дала цунна дикачу агӀор бекхам бийр бу, сов доккхуш. ВаӀид и хилчи, хӀара болх бинчарна, хӀара ширк динчарна, царна хӀун хир ю? Джаханнам хир ю, яслаунаха, кхерсташ йолуш, аьлла, уже иза ваӀид ю, кхерам луш ду. Изан гергара уггар уллерчаьрга хӀинца кхерам дӀало аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхара кхо шо, хӀинца вай дӀаяхана дарсашкахь дийцира, и кхо шо муха дӀадахана. Къайлаха, даӀват къайлаха деш, иман диллур ду аьлла хета-хетачуьнга бай ца дуьйцуш, и иман диллина цхьа арахьара тӀевеанчо иман дилличи, хӀара болх хьулбелахь, кхидӀа кхайкха ца деш. Яъни, шаьш гучудовллалц, Дала цхьа Ӏумар даллалц шайга, диллина долу ийман гучу ца доккхуш, къайла хьолахь бохуш, яъни, иштта дара кхин къайлаха дӀахьуш. Цхьацца ташвиш яра Къурайшна гергахь, цхьацца цхьа керла хӀуманаш хезаш делахь, цхьа бух хӀотталуш, обосновать ца далора цхьа, хӀунда аьлча цхьа гучуваьлла, ша хӀокху дин тӀехь ву аьлла, нахала ваьлла, гӀараваьлла цхьа а вацара цигахь. ХӀара аят доссалц кхаа шарахь. Иза кхаа шарахь жим-жима уьш гулбира, юха хӀинца хӀара аят доьшучу боху: «Ва анзир Ӏаширатакал акърабин», хьайн уггар гергара болу чоьхьара тайпанчаьрга кхерам дӀало хӀинца. СаӀидан Набийю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча хьалавелира Ӏала Сафа олуш болчу лам тӀе, фа джаӀала юнади, кхайкха волавелира иза: «Я бани Фихр! Я бани Ӏади!» Яъни Фихр, стеган цӀе ю, Фихра, Ӏади. Ай, Ӏади тӀаьхье, хьенех тӀаьхье, Фихр тӀаьхье. Вай муха хуьлу, тайпанаш хуьлу, юха гараш хуьлу, юха вехачу юьртахь иштта, яъни цхьана тайпана болуш, цхьана цӀийнан болуш нах хуьлу. Делахь хьенех бераш, минех бераш олий, яъни юха иштта декъало уьш гераш. Иштта мохь бетташ, къурайши берш, яъни элчан, Ӏалайхиссалам, тайпа ша къурайши бу, къурайши дуккха бутӀонаш ма хилла, яъни тайпа къурайши ду цигахь, тӀаккха бутӀонаш гараш ду царах, хьенех тӀаьхье, Фихр тӀаьхье, Ӏади тӀаьхье, ХӀашим тӀаьхье, дӀочун тӀаьхье бохуш, ши-кхо де, кхо-диъ да иштта эццахь охьадогӀуш ду берш. Уьш боху вайна кхойкхуш берш элчан, Ӏалайхиссалам. «Я бани Фихр, я бани Ӏади», бохуш мохь бетташ, ли бутуни Къурайшин, оцу къурайши гарашка кхайкха волавелира иза, хьатта иджтамаӀу, уьш гулбаллалц, яъни хьагулбелира уьш. Фа джаӀала ар-раджулу иза лам ястатиӀ, стаг, яъни, фа джаӀала ар-раджулу, стаг дора, боху, наха деш дерг хӀун дара, иза лам ястатиӀ ан яхруж, ша аравала ницкъ ца кхаьччо, цигахь хӀун дира пайхамар, Ӏалайхиссалам, мохь бетташ? Шен ницкъ ца кхаьччо, ан яхружа, аравала, арсала расулан, геланча вахийтар, лиянзура ма хӀува. ХӀун ду цо бохург, хьажа гӀо хӀинца, яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Сафа лам тӀе а ваьлла, цаьрга мохь бетташ ву: «Я бани Фихр, я бани Ӏади», элча, Ӏалайхиссалам, йиш чӀогӀа йолуш хилла ма ву, Ӏаьржа чӀогӀа хилла цуьнан, тӀаккха элчан багара Ӏа чӀогӀа йолуш, Ӏа чӀогӀа йолуш, массо а хӀуманга а Дала чӀогӀа вина ма вара и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Мадинатехь волуш, цо маьждиг чохь сурат, яъни, Къуръан тӀехь, яъни, цо пайхамар ламаз дечу хенахь, Фатихьатал тӀехь доьшуш долу сурат, Къаф, сурат Къаф, цо чу чохь доьшуш хезаш Ӏаьнна ду шайна асхьабаш, зударий, церан йоӀарш. Цо чӀогӀа доьшуш, элчано иза жахӀрангахь Къуръан доьшучу хенахь, до арахь шайн чохь Ӏаш болу зударшна хезаш хиллера цуьнан Къуръан. ЧӀогӀа хаза доьшуш хилла цо. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, ламаз тӀехь доьшуш Ӏемира шайн дукхахболчарна зударшна Къаф сурат, яъни, элчано дукха дийшира ламаз тӀехь. Иза цо гойту догӀу доккха маьждиг ду арахь, маьждигал арахь Ӏаш болу нахана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, доьшуш долу Къуръан жахӀрангахь буьйсина, маьркӀажа, Ӏуьйранна цо доьшучу хенахь, царна хезаш долу сураташ, арахь болу зударш цунна тӀехь ла а доьгӀуш, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, маьждиг чохь болу Ӏамош дара иза, яъни, совт чӀогӀа хилар ду цуьнан. А кхин тӀе пайхамар, Ӏалайхиссалам, муьлхха стаг санна ма вац хӀинца хӀокхахь, яъни, Садикъул Амин ма вуй церан Маккахь, хӀинца и даӀват дарже волавелла а вац, дуьххьарлера де ду хӀара, яъни, общий нахе цо даӀват дан долош. ХӀинца Бани Фихр, Бани Ӏади Къурайши кхайкха волавелча, хӀинца а дов далаза ма бу уьш, яъни мушрикаш, бусулба нах уже дов далаза ду, хӀун ду ца хаьа царна хӀинца. ТӀаккха дӀахьовдира уьш, ша берш шен хӀун ала валла ца хаьа царна, яъни царна юкъахь тешаме верг ву, бакълуьйш верг ву, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, 40 шаре кхаьчча царна вевзаш стаг ву, тӀаккха цхьана хӀуманна дуй хаьа царна. Боккха хир болчу кхераман бан, оцу Сафа лам тӀе вай мохь тохар, церан хӀун хилла Ӏарбой, яъни Маккахь болу Ӏарбой, церан до вай муха хилла, вай долчу хӀинца дац, хьалха бӀаьвнаш хилла, цу хьала а волу, цӀера тош, мохь тухуш, яъни цхьа эскар хӀума тӀелеттачу хенахь кхайкхам беш меттигаш хилла. Яъни эцу метте ваьлла мохь тоьхча обязательно хаа ду-кх эццахь цхьа хӀума кхерам буй тӀе бохуш. Вуьшта кхечу хӀуманна гулбеш, гӀовгӀаш тухуш шай-шай меттигаш хилла, делахь кхераман мохь тухуш йолу, шен цхьа билгалйина меттиг. Сафа лам тӀе хьала а ваьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, мохь бетташ кхайкха волавелира Къурайши гарашка. Ша аравала ницкъ ца кхаьчча, яъни, чӀогӀа мухӀим дуй хаьа массарна, ша ваха ца луш берш бу, баккхий нах бу, заьӀап стаг ву, цомгушниг, меттахь верг хир ву, шен лай валахь, я чуьра жима стаг валахь, хьан дӀавадалахь цига мохь бетташ бу, хӀун ду хьажалахь олий, нах бохуьйтуш, яъни, иштта вовшахкхийтира уьш боху. Цигара куц ду хӀокху хьадалийна. فجاء أبو لهب وقريش. Абу ЛахӀаб веара, яъни, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша ву. وقريش, Къурайши шайла бутонаш цигахь араваллал мел верг хьагулбелира, уьш верг дӀахӀиттина бу иза. فقال, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي. أرأيتكم, шуна хӀун хета, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам? Шуна муха хета? لو أخبرتكم, ас шайна дийцча, шайга аьлча, أن خيلا بالوادي, оцу аренгахь, яъни чӀожехь, лам тӀехьа, чӀожехь, أن خيلا, яъни тӀеман говраш ю аьлла хьаяьхкина, тӀелата баьхкина, яъни муха хир ду хӀинца? Хьала а ваьлла, гу тӀе а ваьлла, дӀахьаьжча, цу тӀехьа лаьтташ тӀом бан тӀебогӀуш цхьа нах хилча, цаьрга кхайкхича санна кхайкхина ма дай цо: «يا صباحاه», кхечу риваятехь, цо хӀокхахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхайкхира аьлла ду, кхечу риваятехь: «يا صباحاه», бохуш, мохь биттира аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и «صباحاه» бохург церан хӀун дара? «Орца Дала», вай муха олу? Масала, «Орца Дала, орца Дала», аьлча, ша верге массеран хьаллеташ дерг дуьххьара хӀун ду? Цига дӀавада везар. Яъни цигахь яьлларг цӀе ю ца, вийнарг ву ца, тӀелетта ца хаьа, но факт массарна гӀу кхерам буй хаьа. Орца Дала. Яъни вай, хӀора къоман шен-шен цхьа термин ю, кхераман лелош ю, орца Дала боху, вай Ӏадоран хьарф, яъни нида ду вай. Вай лаьмнаш подножие олу, вай ламан гола тӀе юьхьигаш, массара орца олу. Изан орца Дала боху эскарш тӀелеттачу хенахь, вай нах хьалха орца довла аьлла, лаьмнаш хьаладовла боху, ярташка, равнинашка дӀадовла, яъни тӀелетташ цхьа нах бу аьлла. И санна кхеран «ва сабахьа» аьлла, эцу метте а ваьлла, мохь тоьхча, изан долу цхьана тӀелетташ нах бу вайна боху. И маьӀна ду. Кхерамца. Далахь кхерам бу цигахь. ХӀорш хӀинца хьагулбелла, шаьш стенна гулделла, кхерам хилча, буьйцуш берг, хӀинца хӀун хаа делла те аьлла, хьагулбелла ма бу берг. ТӀаккха уьш гулбар Ӏалашо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, саза дӀаволавелла, даӀват дан волавеллехь, яъни хӀокху хӀуманна муха гулдо ахь, яъни цхьа смысл хила ца еза боху ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вступление муха ю? Шуна хӀун хета, ша шуьга хӀокху аренгахь, тӀехьа вайн оцу ловна тӀехьа эскар ду тӀелата догӀуш аьлча, «تريد أن تغير عليكم», шуна тӀелата лууш бу уьш кечбелла Ӏаш аьлла ша шайга дийцча, «أكنتم مصدقي», со бакъвийр варий аша? Яъни, оцу лом тӀехьа кечделла шайна тӀелата хьадеана лаьтташ эскар ду шена и гина аьлла, ша шайга дӀааьлча тешар долуш дарий шу? Дара. قالوا, цара элира: نعم, дера дара. Бакъдийр дара цара элчано, Ӏалайхиссалам, аьлча. صادق الأمين ву аьлча, муха ца до цара бакъ, ай, стаг хьа а веана эскар ду аьлча, бакъбеш хӀума ма дуй, тӀелеташ нах бу аьлча, забаре олуш ма дац иштта долу. Цара боху, эр дара: ما جربنا عليك إلا صدقا. ЦӀаллиг вара цкъа хьоьх зе делла дац тхуна бакъдерг бен. ЦӀаллиг цкъа пуьчаш битина а воцчу аьлча шаьш муха ца теша? Тешар дара шаьш. قال, тӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалам, цо хӀун хоуьйту, эццахь эскар хилча шу тешар делахь, оццул а явна дерг ду шуна хӀинца тӀедеанарг, боху цо. Иза дуьненан хӀума ду-кх Ӏади, иза лом тӀехьа эскар хилча шуна тӀелеташ бу уьш ша аьлча шу тешар долуш дара, дара. Ша оццул а бакъдерг боху шуьга. فإني نذير لكم, со шуна кхерамча ву шуна. بين يدي عذاب شديد. Доккха хир долчу Ӏазапана хьалха Дала ша ваийтина. Яъни, ай, بين يدي عذاب شديد олу тӀехь. Я шега доккха Ӏазап дохьуш, яъни, бохург ду, доккха хир долчу ден, къематчу ден даларна, эхарт белхаш ду, кхин даккхий хӀумаш цо дуьйцу. Цу хьалха ша ваийтина кхерамча ву шуна Дала. فقال أبو لهب, Абу ЛахӀабс элира хӀинца, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен пайхамаралла дийца воьлча, бохург ду цуьнан. Абу ЛахӀабс, цуьнан деваша ву дуьххьара дуьхьал ваьлла: تبا لك سائر اليوم. Яъни, цхьаболчара куьйгаш дакъало хьан, я куьйгаш довла хьан, я куьйгаш ченал дуза хьан, я сардам бу-кх цо баьлла. تبا لك سائر اليوم. ألهذا جمعتنا؟ ХӀокху хӀуманна гулдина ахь тхо? Яъни, и ала гӀерташ вара хьо, тхо хьан гулдина? فنزلت, тӀаккха доьссина аят. تبت يدا أبي لهب وتب. Гена долийла Абу ЛахӀаб шен куьйгаш, وتب, ваьлла и гена, яъни хӀаллаквина иза Дала. ما أغنى عنه ماله, цуьнан даьхнино цунах кхачам бийр бан бац, وما كسب, цо гулдинчо, яъни цуьнан ахчано, цуьнан рицкъо, и кӀелхьарвоккхур, яъни дуьххьара дуьсуш долчу аяташах ду хӀара, تبت يدا أبي لهب. ХӀокхунгахь Къуръанехь инзаре йоккха иӀжаз хилар оцу аято гойту, хӀунда аьлча أول الأمر ма дуй, дуьххьарлера даӀват пайхамар, Ӏалайхиссалам, жохӀрунга долушшехь, кхуьнан деваша: تبا لك سائر اليوم. Яъни, تبت يدا أبي لهب баьлла цунна. Яъни, кхечара кхидерг аьлла хир ма дуй, царна ца доьссина, именно Абу ЛахӀабан доьссина. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Цуьнан зуда а хьаялийна Дала. Хурман гоьннаш, цунах нуьш-нуьш деш, и ворти тӀехь лело, жоьжахати чохь Ӏазап тур ду ша. Цунна, цуьнан зудчунна, яъни, Жамила ю цуьнан зудчун цӀе. И Жамила, хӀара Абу ЛахӀаб, дуьххьарлера дӀадолалуш, жохӀрунгахь долалушшехь, Дала жоьжахатица ваӀда динарг ду-кх и шиъ, ваӀда динарг. Иза хӀара Къуръан иӀжаз муха ца хуьлу, цуьнан йиш ма ярий, Ӏала тӀул кхидӀа, дӀо Бадр гӀазот хиллачул тӀаьхьа бен велла ма вац Абу ЛахӀаб. Яъни хӀокху жохӀран тӀера дӀа, кхин 12, 13 шарахь вехаш ма ву и стаг. Оцу шерашкахь иман дилла йиш йолуш вара, кхин вара и меттачу дийнахь, хьа а веана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлча, иза а цуьнан зуда а даьлла дара, дарий 5 шо даьлча, 10 шо даьлча. Яъни мумкин дара кхин. Цара иман диллинехьара, хӀара аят эрна хир ма дарий тӀаккха? تبت يدا أبي لهب. Аша жоьжахати бахар хьалхе хьа аьлла ма ду. И аят доьссина долуш 10, 16, 12 шарахь ма ваьхна Абу ЛахӀаб, цуьнан зуда. Изан хӀокху аят иӀжаз хӀун ду? Къадар, яъни Делан кхел хьалхе дуьйла азаллехь хууш ду АллахӀана, цкъаллиг цкъа нислур воцуш стаг ву иза. Оцу чекхдаллий Далла хьалхе дуьйна вевзаш ву иза. Яъни къадар хьалха иккхина, яъни хьалхе хьадаийтина кхара Дала: تبت يدا أبي لهب وتب, хӀаллак хилла иза. Всё, чекхдаьлла цуьнан гӀуллакх. Яъни цо цкъаллиг вара, цкъа иман дуьллур доций, АллахӀана вевзаш ву и стаг, мила ву хууш. Амма АллахӀа тилийнарг и нисло да вац. Яъни Дала иджбаран тӀетаӀийна тилийна вац, иза Далла вевзаш ву, цкъа а нислур воцуш стаг ву. Дала гучуваьккхина-кх и дуьнен чуьра дӀа а валий, масийтта шераш хьалха дуьйна, цуьнан хьокъехь хӀара жоьжахатехь хир волуш ву хӀара накъост. Шен цӀарца хьахийна, Абу ЛахӀаб ву-кх, вуй. Иза Абу ЛахӀаб а, цуьнан зуда а, цара иман ца диллина, Ӏалатул шайн дахарехь бусулба дин дуьхьал тӀом беш, тӀом беш, дуьхьал бусулба дин дуьхьал долуш делла дуй ши, хӀаллакьхилларш бу уьш. Иза цара иман диллина хӀума хиллехьара, тӀаккха хӀокху аят иӀджаз йоцуш санна, яъни эрна хилча санна, хьалха цкъа хӀаллакьхир бу баьхна, юха, хӀан-хӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къуръан шегара яздеш хиллехьара, дӀадайа дезар дара, кхин дарий, хӀан, хӀокхара иман диллина, хӀинца таббат яда дохуш ма дац кхуьнца. ХӀан-хӀа. Цхьа хьарф, цхьа хьаьрк яц эрна аьлла Дала. ИӀджаз ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, шегара доций: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Дала луш долу вахью ду и цуьнга. ТӀаккха Къуръан иӀджазаш ду иза. Хьалххе дуьйна цуьнга доьссина хилар, яъни цара я иман ца диллина цуьнан зудчо, я оцу Абу ЛахӀаба. «تبا لك سائر اليوم», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сардам а бевлла, дӀавахара иза. وعن أبي هريرة, дийцина хьадис, قال, цо аьлла, رضي الله عنه: «قام رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча гӀаьттира, «حين أنزل الله», АллахӀ Дала доссийначу хенахь: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн гергара долчу тайпане кхерам дӀало аьлла аят доьссинчу хенахь, قال, цо элира, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀинца важа изза хьал ду хӀара кхечу риваятца дуьйцуш: «يا معشر قريش», хӀай къурайши! Яъни важа бутӀунаш хьакхайкхинчул тӀаьхьа, догӀу дехьа хьадисехь, Бани Фихр, Бани Ӏади, оцу къурайши чу бохуш берш бу уьш. Общий Ӏамматан хьабахина хӀокху риваятехь: «يا معشر قريش», хӀай къурайш тайпа! أو كلمة نحوها, я и санна цхьа дош элира цо, яъни, я Бани Фихр, догӀу лакхахь дерш санна. «اشتروا أنفسكم», шайн догӀмаш эца. КӀелхьардаха шайн догӀмаш. «لا أغني عنكم من الله شيئا». Далла хьалха шуна цхьанне дан гӀо долуш вац шуна ша. «يا عباس», шен девешига элира цо. «ابن عبد المطلب», шен деден цӀе яьккхина. Ӏабдул-Мутталиб кӀант, хӀай Ӏаббас, «لا أغني عنك من الله شيئا». Хьуна дан цхьа а гӀо хир долуш вац хьуна ша. «ويا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀай элчан дейиша Сафият, шен дейишига бохуш ду цо. «لا أغني عنك من الله شيئا». Далла хьалха хьуна бан цхьа а пайда, гӀо дац-кх шен. Жима Фатимат хӀетахь жима ю. Шен йоӀе элира цо: «ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، سليني ما شئت من مالي», хьайн луург сан даьхнех еха хьайн. «لا أغني عنك من الله شيئا». Далла хьалха хьуна дан гӀо хир долуш дац. Яъни ахь динарг доцург. Аша ийман ца дилла. Аша Дала бохучунна тӀе ца бахьа, яъни шен йоӀе хӀунда бохуш ду, цуьнан йоӀ ийман диллина ма ю. Цуьнан зоӀарш а, кегий болуш а, пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват долош а, догӀу жахӀрангахь аьлча, къайлаха даӀвату сиррия долчу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца иман диллина аьлла, догӀу дийца ма дийцира вай. Хадижата, Абу-Бакра, церан доьзалш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, зудабераш, массара цуьнца иман диллина ма бара уьш чохь. Фатиматига хӀунда бохуш ду, хьуна дан гӀо хир дац аьлла? ГӀиллакхах ду иза, яъни массаьрга, девешига, дейишига, шичошка, массаьрга бохуш хилча. ХӀай, оццул чӀогӀа хилча хьайн доьзале аьлла, уггар шена уллерчуьнга ала дийш хуьлу цо, тӀаккха массаьрга аьлча, хьуна дан гӀо хир дац сан, хьайн дегӀ ахь хьа ца эцахь бохург ду, ша бохуш, некъа тӀехь шу ца хилахь, йоӀ елахь, хьуна дан гӀо дац шен. ГӀиллакхах ду и цхьаъ. Вукхара массеран цӀераш яьккхича, шен доьзалхочун иман диллина валахь, цуьнан цӀе яьккхина, важа-м ма ма ю оцу некъа тӀехь. Всё равно боху цо, ца хиллехь, хьуна дан гӀо хир дацара шен. Цо кхин хӀун гойту? ГӀиллакх цхьаъ а ян, шолгӀа делахь а, тайпаналлаш, гергарлонаш къематдийнахь гӀо дийр долуш ца хилар гойту цо. Хьан да дика стаг варий, элчанал а, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоле верг дуьнен тӀехь хилла вац цкъа а. Пайхамаршна юкъахь уггар гӀоле винарг ву иза Дала. Пайхамаршна юкъахь къастийна хилларг ву иза Дала. Рисалат тӀаьххьара цуьнга даийтинарг ву иза АллахӀ Дала. Кхин болу пайхамаршна хас долуш долу хӀума Халилур-Рахьман ИбрахӀим хилча, Халилур-Рахьман хилла Мухьаммад ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Калимуллах Муса хилча, Дала къамел дина шеца Муса хилча лаьтта тӀехь, АллахӀ стигала ваьккхина шеца къамел динарг ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏийса пайхамар, яъни, цамгарш дарба деш, Дала ваийтина хилча, хӀокху дуьненна къемат де даллалц дарбанаш хьехна элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлххачу хӀуманца ахь цуьнан муӀжизаташ хьадалийча, муьлххачу пайхамарехь хас хилла долу муӀжизат дерриг а шега хьаделларг ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шен йоӀе боху, ша бохуш некъа тӀехь, хьайн дегӀ кӀелхьара ца даккхахь, Дела цхьаъ варе хьо ца хилахь, хьуна дан хӀу хир дац аьлла, тӀаккха муха хир ду? Кхиболчеран хьал, бану Исраилаш ма-аллара, шайн дай пайхамарш бу, цара шаьш кӀелхьардохур ду. Я насараш ма-аллара, Ӏийсас шайна тӀера махийна шен дегӀ эцна, иза шаьш цуьнга къематдийнахь кӀелхьардохур ду аьлла, шаьш ширк дичи. Яъни, ширк дича цхьа а кӀелхьарвер вац. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кӀант а ца ваьлла, я ИбрахӀим да а ца ваьлла, я элчан, Ӏалайхиссалам, деваша Абу ЛахӀаб а ца ваьлла. Цуьнан деваша ма ву иза. Иза хӀокхахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга кхайкхира, Къурайш хьа а кхайкхина, хӀораммо шай-шай догӀмаш хьаэца Делера, яъни кӀелхьардаха шайн догӀмаш, Дела цхьаъ ве боху кхайкхам бу иза. Шен шуна дан гӀо хир дац шуна аьлла. Шен уггар уллерчаьрга кхайкхор велира. Уллернаш муьлш бу? Ӏаббас ву, деваша ма ву цуьнан. ТӀаккха жима хилла иза. ТӀаккха цуьнга кхайкхира иза цхьадолу риваяташкахь, яъни Ӏаббас цул а жима хилла аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Ӏаббасе кхайкхира иза. Хьамза, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, элча, и шиъ цхьана хенара хилла аьлла. Ду, цхьана воккхош лелла, шури ваша олу вай, молочный брат. Иштта хилла ву шиъ Хьамза, элча, Ӏалайхиссалам, жимош дуьйна цхьана хенара, цхьана хиъна иштта. Ӏаббас ву тӀаккха, цаьршинна герга. Иштта шен уллера волчунга боху цо, Ӏаббасе боху цо: «لا أغني عنك من الله شيئا». Хьо ша бохучу тӀехь ца хилар, хьо деваша вара аьлла, уьйраш хьуна гергарло къематчу дийнахь дан хӀу хир дац. ТӀаккха шен ден йишега боху цо: «Я Сафия». Иштта шен йоӀега боху цо: «Я ФатӀима». Иза дуьнен чохь шайна шайн луург деха. Кхечу риваятехь ма аьлла, ша шуна дуьнен чохь ша шуьца гергарло лелор ду шуна, «وأبلها ببلالها», яъни шен хьакъ ма-дду шуьца лело деза гергарло ша хуттур ду шуна, ехачун метиг лур ю, яъни бохург ду, бехачун марс лур ду, орца Дала аьлча гӀо дан а гӀур, ахча дезахь ахча а лур ду, юхалург лур ю, хьаелча хьа а оьцур ду, яъни дуьненан гергарло ша дерг ша шуьца лелор ду, аша иман ца диллича, шен гергарло дуьненан. Къематдийнахь шен шуна дан гӀо хир дац шуна, шайн догӀмаш кӀелхьара ца дахахь. قال الحافظ, боху, Хьафиз мила ву кхузахь? Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани ву кхуза вуьгуш. قال الحافظ, аьлла цо, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, قوله, цуьнан дош, яъни элчан дош ду, «أرأيتكم لو أخبرتكم» бохуш долу дош. Шуна хӀун хета ас шайга аьлча бохуш, илах чекхдаллалц бохург ду. Эцу дашана Ибн Хьаджарс шархь дечохь аьлла: «أراد بذلك», цуьнца цунна лиънера и дош аларца, шуна хӀун хета, ша шуна дийцча бохуш дерг цо аларра, «تقريرهم», цаьрга тӀечӀагӀдайта, «بأنهم يعلمون صدقه», ша бакълуьйш вуй цаьрга тӀечӀагӀдайта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, оцу вадехь говраш ю, гулделла вовшахкхетта эскар ду шуна тӀелата гӀерташ аьлчи, хӀокхара бакъдийр дарий аша аьлча, бакъдийр ду аьлла такърир ма йира, массара а къобалдира, мукӀарло ма дира цара, бакъдийр дара шаьш аьлла. Ша бакъвайтархьама бохуш дара тӀаккха, иштта и бакъдеш хилча, хӀара хӀунда ца до аша бакъ? Изза кхерам бу-кх ша шуна луш дерг аьлла, цаьрга бакъдайта аьлла дара цо боху. «بأنهم», уьш хилар, «يعلمون صدقه», и бакълуьйш вуй царна хууш хилар гучудоккхуш. «إذا أخبر عن الأمر الغائب», гена долуш долу, яъни царна девзаш доцуш долу хӀума ша аьлча тешийча ма бу уьш, буй? Яъни эцу тӀехь эскар ду дац, хӀинца цхьанне хууш ма дац цигахь, дан дац иза. Хилча тешар дарий шу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлча боху цо. Дара дера, ма боху вукхара. Ахь цкъа пуьчаш-буьчаш хезна дац, оха бакъ до, ахь бохург нийса ду, ахь аьлча тешар дара хӀора, бах цара. Иза царна девзаш доцуш долу къайлаха долчу хӀуманах ша аьлча шу тешаш делахь, и санна долу къайлаха дерг ду ша шуьга бохург. Яъни кхарна девзаш хӀума ма дац, эхартара хӀума Дала хьа ца хаийча. Иза къайлаха дерг ду ша шуьга дӀаолуш, аша бакъ дой иза аьлла. Ша пуьчаш-буьчаш воций гучудоккхуш царна, цаьрга шерга бакъ дойтуш вара элча боху, Ӏалайхиссалам, оцу дашца. Юха, وقوله, цуьнан дош, элчан, Ӏалайхиссалам, дош цигахь: «فإني نذير لكم», со шуна кхерамча ву шуна бохуш дерг, أي منذر, кхерамча ву шуна бохург ду иза. نذير فعيل بمعنى مفعول. Ду-кх иза. نذير أي منذر, шуна кхерамча ву ша, кхерам луш веана. ووقع في حديث قبيصة ابن محارب وزهير بن عمرو عند مسلم, гергахь кхин хьадис ду, иштта деана боху, وأحمد, Ахьмад Муснад чохь, Муслим Сахьихь чохь деана хьадис. Муха? فجعل ينادي бохуш, кхойкхуш волавелира элча аьлла, иштта хьадис ду боху, кхин риваят догӀу дуьза. إنما أنا نذير, со шуна кхерамча ву шуна аьлла. وإنما مثلي ومثلكم, сан, шун масал муха ду аьлча, كرجل رأى العدو, мостагӀа гина волуш волу стаге тера ду-кх, فجعل يهتف يا صباحاه, мохь бетташ, хьагулло орца довла бохуш, мохь бетташ волу стаге санна ву ша шуна гергахь. Вай масал иштта ду шуна аьлла. يعني ينذر قومه, шен къоман кхерам луш. Иштта аьлла, риваят ду боху, пайхамар Ӏалайхиссалам иштта аьлла. وقوله, элчан дош, Ӏалайхиссалам, في حديث أبي هريرة деана долу: اشتروا أنفسكم من الله, Делера шайн догӀмаш хьаэца бохуш дерг хӀун ду? أي باعتبار تخليصها, уьш кӀелхьардахар Ӏибарат ю кху къелина, من النار, жоьжахатах, Дела цхьаъ варца. كأنه قال, аьлча санна ву-кх и пайхамар Ӏалайхиссалам, цуьнан шархь деш вора, хӀинца хьавогӀуш верг Ибн Хьаджар вора. أسلموا, ийман дилла, Далла муьтӀахь хила, تسلموا من العذاب, Ӏазапах кӀелхьардевр ду шу. فكان ذلك, тӀаккха и хилира, كالشراء, йохка-эцаре тера. ХӀунда? Ахь дуьхьал хӀума ца елча, юхкуш йолу хӀума хьан ма ца ло хьуна, яъни мах бу хӀоттийна. Цуьнан мах хӀун бу? Масала, цхьа хӀума ю юхкуш 1000 туьма бу. Ахь 1000 туьма хьан ца делча, дӀалуш ма яц и хӀума. Оцу кепара Дала жоьжахатех хьо кӀелхьарвоккхуш вац, дӀалуш хӀума ца хилча, яъни хьо Далла муьтӀахь ца хилча, ахь Дела цхьаъ ца вича. اشتروا أنفسكم من الله, Делера шайн догӀмаш эца бохуш долу къамел, яъни, мажази ду-кх иза, прямой. Ва, аса дегӀ ийци аьлла. Я цхьаболчара ма леладара иза, стаг велча вахьа ховшийла гӀо. Сагахь ловш санна, ахчанаш дӀасакхийдош санна, дегӀ ийци вай, цуьнан ламанаш тӀера хӀоккхул дели, аса юха дели бохуш, цхьа тархьовзош санна хӀума лело. Иза бусалба динехь цхьа бух болуш деана хӀума дац иза, хьадисца, я Къуръанца, я асхьабийн Ӏамалца. И санна ахь дегӀ хьалаэцар бохуш долу хӀума дац, стаг велча, ша дийна а волуш, дегӀ кӀелхьардаккхар ду, шайн догӀмаш эца ма боху и элчано. ХӀун дарца? Дела цхьаъ варца, тавхьид тӀедахкарца, ла илаха иллаллах аларца, кхийолу жаӀарш Ӏибадат дар дитарца. Яъни царна тамхӀид деш, бух буьллуш ву иза. ХӀунда жаӀарш, кхиерш, шен ша лелош долчу хӀуманна тӀера юхавала хала ма дуй. Ша мел лелийна долу, всю жизнь лелийна хӀума къам валлалц лела а дина, юха лап аьлла, оцу хӀумане нисвала чӀогӀа хала ду. Оцу хӀумане нислучу хенахь дукхахберш, даим кегий нах ма хилли, баккхийнаш, атта схьа ца волу оцу тӀера наггахь бен. ХӀунда всю жизнь цо бина болх бу иза, а цхьана дийнахь ван а веана, и шен хӀума доьхна ду аьлча, Ӏадош хӀума ду иза, муха доьхна ду олий, шен вара дас дина дара. Цундела хӀокхахь пайхамар Ӏалайхиссалам: «اشتروا أنفسكم من الله», Делера шайн догӀмаш хьаэца боху, бимаъна шира санна дара и базарахь дӀалуш, хьаоьцуш, дӀахӀуттуш ду, тавхьид ду, цунна дуьхьал Дала ялсамани, иншааллахӀ, лур йолуш. «كأنهم جعلوا الطاعة», Далла муьтӀахь хилар дича санна цара, «ثمن النجاة», кӀелхьарбовлар мах, яъни цина кӀелхьарбовлар мах ву дӀалуш хилла. Дела цхьаъ вар ду-кх цигахь. وأما قوله تعالى, амма Делан дош вай аьлча: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم», АллахӀ Дала эцна бусалбачу нахера церан догӀмаш аьлча, فهناك, цигахь المؤمن بائع ву боху. Цигахь дегӀ бусалба стаг духкуш верг ву, باعتبار تحصيل الثواب, мела хилийтар, яъни Ӏибаратца, والثمن, мах хилийтарца, الجنة, ялсамани, ай, ялсамани шена хилийта, дегӀ духкуш верг хӀинца хӀокхахь бусалбаниг ву боху, хӀокху аятехь: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم». Бусалбачу нахера догӀмаш Дала эцна, яъни Дала мах белла, яъни хӀуй мах, Дала ялсамани дуьхьал луш цаьргара догӀмаш эцна. ХӀокхахь пайхамар Ӏалайхиссалам Делера эца боху догӀмаш, яъни билгӀакс аьлча, масала, хӀокхахь Дала мела баларца ду бусалбачу наха хьалдуьйцуча. Доккхахь уьш ийман диллаза ма бу. И ширк тӀера хьа а довлий, мах дӀало боху. Яъни тавхьид ло, Дала дуьхьал ялсамани лур ю шуна аьлла. وفيه, цуьнгахь إشارة ю, яъни оцу аятехь, إلى أن النفوس, догӀмаш дерриг хилар, адамийн догӀмаш, كلها, дерриге, ملك لله تعالى, Делан долахь хӀума. وأن من أطاعه, оцу АллахӀна муьтӀахь хилларг, حق طاعته, цунна муьтӀахь хила хьакъ ма-дду, في امتثال أوامره, Дала дина долу омраш леладарций, тасаваларца царах, واجتناب نواهيه, Дала ма де аьллачу хӀуманца хийраваларций. وفى ما عليه من الثمن, шена тӀехь болуш болу мах дӀабели цо, بالله التوفيق، وبالله التوفيق, Делера ду, яъни, нисвар. АллахӀа лур бу цунна, иншааллахӀ, мах. قال صفي الرحمن المباركفوريчо боху, яъни, Мубаракфури мила ву, Рахьикъул-Махтум вайн дуьйцуш долу жайна яздина ву-кх. Цо цу чохь хьахийнарг пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват жохӀранга далар дуьйцучу меттехь. ЧӀогӀа дуьйцу. ولم يزل هذا الصوت. ХӀара йиш еттачуьра сецна яцара боху, яъни ислам дин дуьйцура йиш ю иза. يرتج دويه في أرجاء مكة, цу Макки чохь, يرتج دويه боху, хӀун ду цхьа вай даьккхина долу. Накхарш вай даьлча, гина шуна, массо а хьийзаш ю цхьа, гулдала гӀерташ цхьа вай долу-кх мозий. И санна يرتج دويه, цара вай даьккхина цигахь, оцу Макки чохь, хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалам, ара а ваьлла, даӀват дан волавелира хӀара хӀинца. И даӀват пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу Сафа тӀехь динчул тӀаьхьа дерг хӀинца дуьйцуш ву Мубаракфури. ХӀара совт еттачуьра йолаеллачул саца ца сецира боху оцу Макки чохь. ХӀинца хӀокхахь тахана дийнахь гулбина, Ӏуьйранна даӀват ди пайхамар, Ӏалайхиссалам. Кар-кара оьцуш, кар-кара оьцуш, Макки чу дӀадоладелира къамел. Гъов, гъов, массара, ва шуна хезий боху, вай цхьа ма ву, цхьа керла хӀума даьлча юьртахь долу таксисташ Ӏуьйре аралелхий, дӀабаьржалуш вийна, хьуна ца хезна боху, хӀума даьржа сиха дарца. Машен чекх йоккхучу. Дерг зударий хьагуллой, цхьа керла хӀума шуна хезий, вай бохуш. Дуй ца хезчун, сиха вай еш. И санна даьржийна, вай даьлла боху ду, яъни почти и хаза стаг до, охӀла воцург цхьана бераш цхьана дийца даьккхина. Массаьрга даьржина къамел. Охьа дуьйцург хӀун ду, хьовсийша, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваьлла боху. Цо Дела цхьаъ ве боху. Яъни шорта болу Делой жӀараш ерг дӀа а яхна, Дела цхьаъ варица шу дуьйла боху, яъни оцу хӀуманца ерриг толковать дуьйцу даьккхина массара Макки чохь. حتى نزل قوله تعالى, Делан дош доссалц боху хӀинца хӀокхахь Мубаракфуричо. فاصدع بما تؤمر. Хьайна тӀедиллинарг дӀакхачаде. Яъни юха аят доьссина цул тӀаьхьа боху хӀокхо хӀинца. فاصدع بما تؤمر. Хьайга омра дина долуш долу хӀума дӀакхачаде цаьрга, дӀаала. Хьайга аьлларг Дала хьаала боху, хӀокхо дӀааьлча ваьлла. وأعرض عن المشركين. Мушрикашха дӀахьовза. Яъни, уьш тергал ма бехьа боху. КхидӀа иза аятехь сурат Хьижр чохь ду, إنا كفيناك المستهزئين. Кхерчаш болчарах ша хьо ларвийр ву. Яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхерда ма буьйлабелли уьш, вай, хьо воцург кхин цхьа а вацара, Дела ваийта. Онах, со ма вара иштта хӀунеанна эла шорта ахча долуш, хьан оццул ахча дац, шен санна бохург ваьлла царах. Хьо вайн бобер ца даийта, шен да-нана, вежарий берг ваийта ца магар боху, реза бац-кх, яъни, шена-шена хета-хетарг ваийта веза моьттуш дуй. Цхьаберш буьйлабелира, вайн хьо ца ваийтича, догӀу тигалара малик ца даийталора цуьнга, я велларг хьала ца гӀатталора, хӀоранна шен-шен мантикъ ю-кх цигахь. Кхерчаш, боьлуш, бусулбанаш, яъни, Ӏади хӀума ду-кх, обычно, хӀунех динарг ма ву хьо, хӀун леладо бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха дуьххьара ма дуй цунна, хӀунда аьлча ара а ваьлла даӀват цо цкъа а дина дац, хӀинццалц къайлаха даӀват деш ваьлла. Оццул хӀума долалур ду я хӀинца кийча ма дац, хууш дац, оццул уьш дуьхьал бевр буй. ДӀакхайкхий тахана, вай Макки чохь вай даьлла, кхерзах бевлла нах. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀааьлла аьллачун гӀовгӀа толпами дуьхьал буьйлуш нах, вон дерг дуьйцуш, боьха мотт бостуш, хьашт дерг доцург дуьйцуш, яъни шайн харц буьйлабелла-кх, ширк, мушрикашца там берг берш дуьйцуш. ТӀаккха и хӀума новкъа даьлча, пайхамарна, Ӏалайхиссалам, пайхамар хӀокхахь дӀаволавелла, всё, хӀинца цуьнца хӀинццалц мел хилла болу сахьабаш зухур ма йина, гучу ма бевлла уьш. Яъни уьш цуьнца арабевлла, уьш тхо кхуьнца бара. ХӀора даӀват дан волавелла хӀинца, жахӀран даьлла даӀват. Изан оцу юккъехь тӀаккха хӀун хилира? И дӀадоладелча Дала: «فاصدع بما تؤمر», хьайна тӀе диллинарг дӀакхачаде, «وأعرض عن المشركين», мушрикаш дӀахьовза, яъни, цара и бахар бохуш, хьо лардан дезаш вац боху, яъни, Дала уже кхин а чӀогӀа чӀагӀвеш, Ӏамош ву шен элча, Ӏалайхиссалам, даӀват муха дан деза. ХӀунда араваьлла жахӀранга даӀват дан волавелча, конечно, мостагӀий массо а ханна ма бу, нийса даӀватан мостагӀий, Адаман тӀера къемат де даллалц хилла, хир болуш бу уьш. Делан суннаш ду, Делан закон ду иштта. Хьо тахана араваьлла мичча меттехь хӀинца а ма ду иза. Хьо мушрикаш Ӏачу а вахана, масала, церан мушрикашна юкъахь даӀват даржо волало хьо, мостагӀий багарбина ца валлал стаг, зуда, бер, жа, дуьхьал. Иза Делан суннаташ ду, уьш пайхамарна а бевлла, Ӏалайхиссалам, асхьабашна а бевлла. ТӀаккха хӀун ду дан дезаш дерг хӀинца? Уьш дуьхьал бевллера аьлла сацо деза даӀвате? Я цаьрга олуш долу хӀума, масала, дӀа ца кхачо саца деза, я цхьанна там хир бац, догӀучун новкъа догӀур ду, хӀокхунна иштта хир ду, яъни, дӀасатеӀо еза, или саца а сецца вист ца хуьлуш, кхин вогӀур ву соьлла тӀехь аьлла, ваха хаа веза, яъни. ХӀара шолгӀа этап ю-кх вай, хьалхалера этап ву яра, и гучудаьккхича, чӀогӀа хала хир долуш, чӀогӀа кӀезиг болу хан ю. ХӀинца алсам бу, но делахь ницкъ дукха болуш бац уьш. Но жахӀрангахь дийца йиш йолуш бу. Иза дӀадоладелла кхара тӀаккха Дала хаа а хууш, шен тадарружан хьабаллуш ма буй уьш, чтоб умматан хаийтархьама къематде даллалц даӀват агӀонаш муха ю. Гуттар чӀогӀа гайкаш чӀагӀйинчохь хьалхара кхо шо ду. Жимма неӀ херйинчул тӀаьхьа чу татталар ду, яъни, хӀара меттиг ю кхинца, кхо шо дӀадаьлла, жимма вовшах кхетта, а хӀинца дӀадолийна. А царна цигахь хилларг хӀинца и даӀват, тавхьид долийчи, хуьлуш долу хӀума ду. Царна а хилла, царах тӀаьхьа а хилла, массо а хенахь а хилла, и сецна дац иза. فاصدع بما تؤمر. Хьайна тӀедиллинарг дӀаала, وأعرض عن المشركين. Мушрик нах дӀахьовза. Яъни, дика ду дара, Ӏадвита иза. Иза къийса ца луш. Меттахь гӀерташ вац иза. Ӏадвуьтуш ву иза. إنا كفيناك المستهزئين. Ша хьо кхерчарах ларвийр ву хьуна. Яъни АллахӀа шена тӀелаьцна, ша ларвийр ву хьо. Кхерчаш берш, кхин берш, бала ма хила хьо. Яъни кхеравалар, озавалар элчане, Ӏалайхиссалам, царах дан дац, Дала хьааьллачул тӀаьхьа. Делахь юха а кхин чӀагӀвеш бохуш ду и Дала. إنا كفيناك المستهزئين. Хьох кхерчаш берш, ша хьо ларвеш ву хьуна царах, царна са ма гатде. И санна ду муьлххачу хенахь даӀи, яъни даӀват деш, дин далош хьоьгуш волу стаге. Яъни, فاصدع بما تؤمر. Хьайна девзинарг, Ӏилма, дин нийса дерг хьайна хиъча, хьуджат далахь хьайгахь, дӀадийца. وأعرض عن المشركين. Цара хьайна хӀара эр ду, суна хӀинца хӀара хир ду, ас и дахь сан долчунца эргалло дугӀур ду, догара финанс цхьа хадор ю, догахь цхьаъ дуьхьал вер ву, коьрта хӀума тур ю, яъни, тур ю де, Дела цхьаъ вар дийцача ма ву. وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. Амма АллахӀ Дала хьох мила кхардахь, хьо толор волуш ву, хьуна дийр долуш гӀо ду, дӀатесна вац цхьанна минотана. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха хӀара аят доьссинчу хенахь хӀинца, жимма ларлуш вара и Дала цкъа шега доссадаллалц, ша муха дан деза ца девзаш ма ву дуьххьара. Хьакхайкхина шайн догӀмаш кӀелхьардахийша бохуш, царна хаза хьехамаш беш ву иза. Уьш ладугӀуш бац, кхердарехь совбуьйлуш бу, إنا كفيناك المستهزئين боху хӀинца Дала цуьнга. Ша хьо ларвеш ву, дӀаала тӀегӀийта царна хӀинца. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элча гӀеттира, يعكر على خرافات الشرك. Оцу ширкехь цара тӀекхоьллина долуш долу, яъни церан хурафаташ, церан туьйранаш, уьш гучудаха волавелира иза, хьовсийша, хӀокхахь деш долу къамел. И муха хуьлу? Яъни цаьрца къовсалуш дуй? И хӀун къамел ю? ХӀокхо хӀун ю, масала, хӀара тӀулг бу. Ахьа хӀинца дехахь цуьнга хьайна луург, дист хилийтахьара, хӀара хӀун ю, я тӀулг ю-кх хӀара. Ахьа йина яц иза. Я хӀара дечиг ю, масала, ахьа туса а туьйхи, яъни ахьа тӀера хеда а еш, дечиг тиса а теш, ахьа йина яц и? ХӀара тӀулг бу, ахьа ага а огуш, бина тӀулг ма бу, мара а, бат а ахьа йина ю цуьнан. Иштта муха хуьлу ахьа йина йолу хӀума? Эхь куьйга я йина, юха хьайн тӀера ву ахьа муха олу? Хуьлуш хилча, хьо хила ца везара цундела. Ахьа йина ма ю хӀара бохуш. Яъни мантикъ царна ду, хӀара хӀун ю, я лартӀа хӀума ду уьш дуьйцург, нах хьагулбеш, яъни иштта цара يعكر على خرافات الشرك, ширк хурафаташ билгалъяха волавелира иза. Хурафат бохург, яъни Ӏарбойн лугӀатахь, стеган цӀе хилла хурафа бохуш. Стеган цӀарах хьаийцу, цул тӀаьхьа термин лелош хурафат, легенды, сказки, яъни туьйранаш, элира бахарш долуш. Вуьшта ша аслан хурафа стаг хилла, жинаш эгӀа а вина, хӀума арина дӀа а вахана, цигара ша меттавеана хьавеанчу хенахь, цо дукха хӀуманаш дийцина нахана тамашийна, Ӏарбоша дуй, жинаш идора, тӀема вийлар ша, хӀара иштта хурафаташ йийцина, яъни бохург ду, оцу хурафа боху стаг вара, дукха, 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 дукха инзаре нахана цӀа девзаш доцуш долу хӀуманаш дийцина, цхьаболчара жинаш, яъни гайтина хилар ду, цунна цхьа, цунна жинаш тайна лелла ву иза масийтта шерашкахь. Юха адамашна юкъа хьа а веана, инзаре тамашийна хӀуманаш дийцина цо, оцу хурафат боху стаг вара. Цул тӀаьхьа массара а хурафат санна боху, яъни, тамашийна мел аьлла хӀума хурафат санний, цул тӀаьхьа Ӏарбойн лугӀатехь термин хилла цунах хурафат, ай, яъни хурафа бохуш дерг, цхьа легенда, сказки, нах ца тешаш бакъ доцуш долу хӀума ду, хила йиш йоцуш манталца, хьекъалца. Иза вайна просто лугӀатан хьадалий вай. على خرافات الشرك, оцу ширкехь цкъа а доцуш долу легендаш, Цхьа хуьлу-кх ширк дуьйцучара, массеран хуьлу-кх цхьа хьалха ша Дела, ну, вокхо, короче, цхьа 1000 эскар дара, цо 20 тоьхна, 1000 цхьана дийнахь вийра, юха уьш тӀегулбира. Ал-мухӀим, туьйранаш ю-кх уьш. Туьйранаш гучудаха волавелира пайхамар, Ӏалайхиссалам, ширко гулйина йолу, кхоьллина йолу и куьцаш церан. ويذكر حقائق الأصنام, оцу жӀаршийн хьакъикъатан долуш долу хӀума дийца волавелира элча, Ӏалайхиссалам. ХӀара тӀулг бу, масала. ХӀара тӀулг, хӀара, масала, хьакъикъат дийцар хӀун ду? ХӀинца вай заманахь муха дийцар тӀулган Ӏибадат? ХӀара тӀулг бу, хӀара хада а бина, буха юкъабилла мегар ду, масала. Кхин цхьа а хӀума ца ю хӀокхо. Или цхьана коьрта тоха мегар ду, каг бина хьа баьккхина. Кхин пайданаш дац кхуьнгахь, нахана хӀума цо даллий, дӀада жаме йора, екъа йора, йист хуьлуш яц. Ахь тахана жӀар, жӀар хуьлу цунах, кхана буха буьжу бух хуьлу цунах. Яъни церан делой жӀарш кхин муха хилла, тӀулгех хилла, дечигех хилла, хурманех еш хилла, шаьш маца ма белла юха яара шаьш и хурма. Яъни Делан вара хьуна дӀа бехк ма билла, меца ву ша, лег дӀа ца кхаьчча, яъни ма яц хурманах вино. Иштта дечигех, стеннах хьаеш яра цара. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, шаьш стеннах лепить еш, кӀош хӀума аьхьна долу бод хьакхабой, цунах веш, яъни ца Ӏалуш ду, цхьа хӀума шен чохь ца хилча. Но маца велча, извини, бехк ма билла, кхехка ца виш ца вуй. Церан хьакъаикъаш тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, билгалъян волавелла, хьакъикъатан жӀарш хӀорш ю-кх, وما لها من قيمة في الحقيقة. Ма дарра аьлча, цхьа а мах болуш хӀумаш яц хӀорш аьлла. ويضرب بعجزها الأمثال. Церан декъаза хиларна масалш дало волавелира элча, Ӏалайхиссалам. Ай, ма сонта стаг хила веза бохуш хуьлу цхьа. ХӀокху хӀуманна Ӏибадат деш лелаш волу стаг лартӀахь а вац иза. Яъни цуьнан хьекъал цхьаьна гучудаккха волавелира элча, Ӏалайхиссалам, масалш далош. ويبين بالبينات, билггал нийса дерг царна билгалдан волавелира, хьовсал, хӀокхара хӀума а ца до шуна, хӀорш аша дина ду. Шу кхоьллинарг мила ву? АллахӀ ву. Оцу АллахӀна цхьаьна Ӏибадат де, хӀокхара шуна цхьа а пайда бац шуна, яъни. Нийса дерг билгалдан волавелира иза. ТӀаккха, أن من عبدها, и мила велахь а, оцу жӀаршна Ӏибадат деш верг, وجعلها وسيلة, иза шен цхьа некъ бинарг, и жӀар, بينه وبين الله, Даллий, оцу жӀарний юккъехь зӀе ю аьлла, цхьа хоттар ду аьлла, и хӀума долийнарг, فهو في ضلال مبين, билггал долу тилар чохь ву шуна иза бохуш, элча, Ӏалайхиссалам, царна даӀват дан волавелира тавхьид тӀе. Яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, вогӀуш лаьттачохь ламаз де, марха кхала, хьаьж де, закат де, жихӀад де, ахьар де, иштта волавелла ма вац. 13 шарахь вай хьалха ма-аллара, хьалхара 13 шарахь, юха Мадина дӀаваханчу шина шарахь, 15 шо ду-кх уьш. Декъа цӀена цхьана тавхьид тӀехь, ламаз, марха, хьаьж, закат, уьш ду-кх кху тӀехь Мадина тӀе даьхкина фарзаш. Изан АллахӀа уггар мухӀим долу хӀума тавхьид хилар, Ӏакъида хилар, оцо хоуьйту вайна. Яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, волуш дуьйна, ширк тӀера нах хьабаха бийш хӀума бу цкъа. Дела мила ву царна вовза везаш ву, Дела цхьаъ вар царна довза деза. Дерриг тавхьид, Ӏакъида царна девзинчул тӀаьхьа бай, ахь мел дукха дина Ӏибадат хуьлуш ма дац, ахь мел дукха ламаз дарх, стаго мел дукха марханаш кхабарх, хьаьж дарх, закат даларх, пайде ду и цо Делаца ширк дахь, масалан. Муьлххачу заманна хила йиш йолуш ма ду ширк. Иза хӀокхахь йолу жӀарш, цхьайолу жӀарш адамийн цӀераш яра, масала, Ваддан, СуваӀ санна, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср санна, Дала Къуръан чу доху Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь, дуьххьара Ӏарбошна и ширк дохучу хенахь, церан мушрикаш, дуьххьарлера мушрик доху Шема вахча цигахь церан жӀарш гина, хьа а веана шайтӀанца, яъни, Ӏибадат дан волавелла цигахь. ШайтӀан Ӏибадат деш Ӏарбошна юкъавеача, хӀинца йолу Джидда йолчу агӀор хӀорда йистехь дӀайоьхкина, хӀетахьлера Нухьан заманахь лаьтта хьоьхкина жӀарш ю аьлла, цу тӀе нисвина шайтӀанаш. Цигара хьа а аьхкина, делой карийна шена аьлла, кхин жӀар цо Макка, Ӏарбошна. Оцу керста стаго, дуьххьарлера мушрик ву-кх Ӏарбой, хӀета цул хьалха уьш Дела цхьаъ вар тӀехь хьанифаш болуш бехаш бара. И жӀарш цо хьаеанчу хенахь, Вадди, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср яра-кх уьш, кхин жӀар. Уьш Маккахь хилла ма ю церан, делой гуш бохуш. Амма Ибн Ӏаббаса ма-аллара, и кхин жӀар хьалха Нухьан заманахь дикачу нехан цӀераш ю уьш аьлла, Вадда стаг хилла, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср, СуваӀ, уьш берриг нах хилла бу, стегарий хилла бу уьш. Уьш дика нах хилла, كانوا أولياء, яъни дика нах хилла уьш. Дела цхьаъ веш хилла уьш, Адам, Шийс динехь болуш, Дела цхьаъ веш болуш, Далла Ӏибадат деш болуш. Цара куьг ма-айбинехь Делан доӀанна жоп луш, яъни цӀена нах, дика нах, оьзда нах, гӀиллакх долуш, нахана дин хьоьхуш, дин дуьйцуш, дика нах бара уьш, аьлла Ибн Ӏаббаса. И дика нах беллачу хенахь, ШайтӀа дахара царна, яъни, церан нах дагахьийта, яъни, велларг дукха хьехош, велларг хӀорамма сингаттам ма бу шена везарг дӀавалар. И саннарш шух хир бац шуна бохуш, яъни, внушить деш, что церан некъа уьш ца бахийта. Дуьххьарлера цхьана жийланга оцу кешнаш тӀехь хӀуманаш яйтира царна, яъни, кешнаш даздайтина, билгалдаьхна. Делла кхечу кешнех билгалдаьхна, хӀокху дӀавоьллина Вадд ву, кхузахь дӀавоьллина СуваӀ ву, хӀокхахь ЯгӀус ву, хӀара ЯӀукъ ву, хӀара Наср ву бохуш шайн поколением леш болу дика нах, уьш билгалбахийтира шайтӀано. ХӀетахь уьш ширк деш бацара Нухь къам, яъни Нухь валий хан, Нухь дуьнен тӀе валий. Иблиса и хӀума шена билгалдаккхий, цуьнгахь шорто еза шуна, яъни талбису иблис олуш, Ибн аль-Джавзи, рахьимахуллахь, Абул Фарадж Ибн аль-Джавзичун жайна ду, талбису иблис олуш. Цу тӀехь билгалдоху цо и жӀарш, ширк муха даьлла адамашна юккъе, истори ю ширк. Массо а ширк истори цхьаъ ма ю. Иза дика нах бара уьш, Вадда, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср цара веллачу хенахь, церан кешнаш билгалдинера, цу тӀе эгӀара нах, цу тӀе эгӀара нах, шайна хала хетар хилчи, сингаттам беачи, яъни хӀинца ширк деш бац, каш тӀе а йохуш, да веза, хьо дийна валахьара, иштта хир дацара тхан гӀуллакхаш, ахь бакъдина иштта хир ма дара бохуш. ТӀаьхьа бохуш берш бу безаш берш. Иштта Ибн Ӏаббаса билгалдина, тафсирашкахь хьадогӀу, Ибн Касира чохь, ТӀабари чохь. Иза цара, и нах, белла нах дукха базбина, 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 догӀу тӀаьхьа бохучарна ца хаьа, хӀокхара дайша хӀун леладо. Яъни хӀорш тӀе эгӀар бара. Ша жима волчу хенахь шен дас ша куьг лаьцна цига вигар дагадогӀу беран. Ширк деш ма вац цуьнан да. ХӀокхунна дагадогӀу ша цига эгӀар ду, шайга цхьа сингаттам хилча, кхин хилча, но хӀорш белла дӀабевлла. Юха бохучара сингаттам хилчий тӀе эгӀар уьш, шайна цхьа хӀума хьашт хилчий тӀе эгӀар уьш. ХӀинца уже тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение ю шайтӀано лаьцна. Ибн Ӏаббаса ма-аллара, тӀаьхьа богӀуш лецира цо шайтӀано. Муха? ХӀинца тӀаьхьа богӀуш кхаьрга деха буьйлабеллера жӀарш. Я Вадда, гӀо дехьа, ахь Деле ца доьху гӀо, СуваӀ, ахь дехахьа Деле, бохуш, каш тӀе а йохуш. Вадда, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср, иштта базбира цара. Цул тӀаьхьа сару аснаман жӀарш хилира цара. Цхьамма яхьа яхьнара Вадда ву аьлла, тӀулга тӀехь сурт деллера, шена дагаваийта, вукхо СуваӀ башха тӀехь велира, вукхо ЯӀукъ, Наср вира. Ай, церан шаклаш кепйина, хӀара вара иза аьлла, иштта боккха мара а болуш вара иза аьлла, хаза маро а, машен а хьоккха, салса а яьккхина. Амма охьайиллира, хӀара Вадда ву, хӀара СуваӀ ву, хӀара ЯгӀус ву, хӀара ЯӀукъ ву, хӀара Наср ву аьлла, тӀулгех памятникаш олу вай, чуьрташ. Уьш йира цара царах. Цул тӀаьхьа цхьа хан дӀаяхара, тӀаьхьа, тӀаьхьа, тӀаьхьа тӀебогӀучара хӀокхаьрга деха буьйлабелира. АллахӀ вуй ца хууш бацара уьш. Яъни аслан ша мушрикаш, АллахӀ вуй хууш. Мушрик АллахӀ вуй а хууш, Делаца ширк деш, накъост вечара ву. Кафир, куфр, яъни цхьа Дела, цхьа дин дац аьлла, жахьд дина. Иза Дала тӀе Нухь ваийтира цаьрга: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». ХӀай къам, аша цхьана АллахӀана де Ӏибадат, шуна вац шуна цхьа АллахӀ бен. Я Нухь, ма чӀогӀа къийсалуш ву хьо, ахь хьехам бичи ца бичи, тхуна цхьабосса ду хьуна. Тхуна тхайн дай карийна кхокху нахана Ӏибадат деш. Вай, АллахӀ кхоьллина дац шу, АллахӀ, хьуна ма хаьа, и АллахӀ вуй хаьа, хьуна чул дика, хьан вара дена чул дика хаьа тхуна. Хьуна ма хаьа, и АллахӀ вуй. Тхо делахь кхаьрга доьху, кхара Деле доьхуш, Дала жоп луш хилла нах бу. Тхо кхаьрга дехча, кхара Деле доьхуш, хӀара тхан зӀенаш ма ю, хӀара зӀе дӀаяккха вайтина ву-кх ша Дала. يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Шуна вац и АллахӀ бен кхин Ӏибадат дан цхьа а хӀорш, аша кхара кхайкхар, تلك أمة قد خلت, дӀаяхана дарсехь ма дийцара. ДӀадахана уммат ду уьш, дика хиллехь дика ду царна. لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. Царна шаьш динарг ду, аша шуна шайн динарг ма ду. Цара Дела цхьаъ веш хилла, шу хилийша Дела цхьаъ веш, уьш Ӏад битий аьлча. Ахь хьехам бичий, ца бичий, тхуна цхьабосса ду, я Нухь. 900 шарахь вехира царна юкъахь дийнахь, буса, Ӏуьйранна, суьйранна, тобанашка, цхьаццанга, шишшанга, тегаршка, зударшка, баккхийчаьрга, берашка, кегий нах, массаьрга тӀе а йогӀуш, базаршкахь, буьйсанашкахь, ша волчохь, массаьрга даӀват дира цо, 900 шарахь, кӀезиг хан яц иза. Цхьаммо а цаьрца, цхьа кӀеззиг болу цхьа 30 стаг воцчу. И ма ца диллира цуьнца. Оццул дукха даӀват дича. ТӀаккха: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, лаьтта букъа тӀехь цхьа а ма витахьа Ӏа кафир. Ахь цхьа кафир гӀо лаьтта тӀехь висахь, цара боьха дерг, вон дерг бен даржор дац гӀо лаьтта тӀехь. Дала цуьнан доӀина жоп делла, хӀаллакбира уьш тӀуфане, хиш дахкийтина. Дала хӀаллакбира уьш, дӀабаьхьира куфр. Оццул бух даьккхира оцу куфран. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокхахь, Мубаракфурис ма-аллара, يبين بالبينات, билггал долчун билгалдаха волавелира Элча, Ӏалайхиссалам, аяташца, билггал долчу хӀуманца, أن من عبدها وجعلها وسيلة بينه وبين الله, Даллий шуний юккъахь хӀара зӀе ю шайн бохуш, аша дӀахӀиттийна йолуш хӀара жаӀнаш, فهو في ضلال مبين, билггал тилар чохь ву-кх и стаг бохуш. И билгалдан волавелира царна Элча, Ӏалайхиссалам. Иза Маккахь болуш болу мушрикаш, Вадда, Суваъ, вай хӀинца бийцина болу догӀу, Нухь заман хилла болуш болу дика нах вара-кх уьш, барий. Церан жаӀарш хӀинца хьа а еана, хӀокху Ӏарбошна юкъахь яьржина, хӀинца царна юкъахь церан дай, ден дай Ӏибадат деш жаӀарш йина цара. Вадда, Суваъ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср, уьш Макки чохь, Макки арахь цхьацца къабаилаш хӀорамма шайн-шайна хьаэцна, цхьанна Вадда хила, вукхунна Суваъ хила, вукхунна ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср, иштта бара-кх уьш. Уьш шаьш аслан тегри цӀераш ю. Цхьаерш шаьш кхоьллина а ю, я йоцуш, иза ничего, хӀинца ма-аллара, яъни, хурманах лепить йина, цунна цхьа шеш цхьа инзаре цӀе а тиллина, хӀара ву шен Дела аьлла. Ишттанаш бу, но аслан шаьш дика нах хилларш хилла царна юкъахь. كود وسواع ويغوث ويعوق ونسر, яъни, وإلى ذلك. ХӀокху Элчано, Ӏалайхиссалам, ал-мухӀим, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и василат шайний, Даллий юккъахь хӀокху хӀуманаш, хӀокху дикачара, я хӀокху жаӀарша, я шор, кхаьрга кхайкхаш, кхаьрга хуьлу, шу зӀенаш ю бохуш, АллахӀана тхо герга хуьлуш ма дац, إلا ليقربونا إلى الله زلفى, Делера тхайна кхаьргара пайда лохуш, шафаӀат лохуш бай дац тхо, тхо-м дац хӀорш, иштта мужаррад АллахӀ воцуш, хӀорш Делой лаьцна. ХӀорш бу, кхаьрга оха дехча кхара Деле а доьхуш, тхан зӀенаш ю хӀорш аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀара зӀе дӀаяккха ваийтина-кх ша, оха зӀено шуна пайда бийр болуш бац аьлла. И жаӀарш цаьрца дов делира Элчано, Ӏалайхиссалам. Цаьрца чохь йолуш йолу и жаӀарш дӀаяха. КхидӀа тӀаккха хӀун хилира? انفجرت مكة بمشاعر الغضب. ОгӀузлонан хаадаларшца и Макка иккхира, иккхира боху, хьеравалар ду-кх и стаг, ша верриге кийча вара-кх, летта вала а хӀинца оцу хӀуманна дуьхьал. وماجت, и Макка техкира, яъни ماج боху, тулгӀенаш хьакхар ду, кхарстар ду, яъни техкар ду. Техкира и Макка بالغرابة والاستنكار, Ӏоттар ярца, яъни بالغرابة, Ӏадийна болуш, дукха холчухӀиттина, цо дуьйцург бохуш. حين سمعت, царна хезначу хенахь, صوتا, йиш, يجهر بتضليل المشركين, мушрикаш Ӏовдал бу, сонта бу алар, шайна и къамел хезначу хенахь, وعباد الأصنام, жаӀаршна Ӏибадат деш болу нах, уьш сонта бу аьлча, уьш оьгӀаз бахнера, كأنه, йолуш санна дара-кх Элчан аз, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано деш долу и даӀват долуш санна тарделира царна, صاعقة, ткъес, ткъес етташ санна оццул холчудевлла. قصفت السحاب, мархаш тоьхна хилла йолу ткъес ю и, فرعدت وبرقت. Ткъес бетташ, къора бетташ, стигалахь гӀов, гӀов, даш, оха догӀу-догӀучу хӀума етта ткъес. Оцу кепара Макки чохь гӀовгӀа елира царна юкъахь, яъни, боху ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, деш долу даӀват ткъес санна дара царна. Ткъес тоьхча муха хуьлу, гӀурр, чӀор дийгош. Цо оцу кепара масал дора Дала. وزلزلت الجو الهادئ, тийна лаьтташ долу церан хӀаваъ дегийра цигахь, яъни, хӀинццалц цхьаьнца дов доцуш, шайн ширкаш деш, ша верг Ӏаш ву, хӀинца тавхьид ма дийцинехь, инзаре тӀом хьаьрчи цу чохь, гӀовгӀа, цхьа хӀума иккхаш санна гӀовгӀа яьлла церан. وقامت قريش, Къурайш дӀахӀиттира хӀинца. تستعد, кечам бан хӀиттира уьш, لحسم هذه الثورة, хӀара революци сацо, яъни кийча революци яра цигахь йолаелла. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват деш ву, массарна бакъ вуй хаьа, цо дуьйцург бакъ дуй хаьа, тӀехӀитта нах миччахьа карор бу, уже всё, революци ю, просто шайн жаӀаршна дуьхьал яьккхина аьлла. И революци, савра, революци ю-кх иза. لحسم هذه الثورة, и савра, и революци дӀаяйа гӀиттира Къурайш. التي, и яра и гӀаьттина йолу савра, اندلعت بغتة, цхьа цӀеххьаш иккхина йолу. Царна дагахь доцчу лов, Макки чу яьржина йолу. ويخشى أن تأتي على تقاليدها وموروثاتها. Церан шайн тӀаьхьабазаршний, шаьш тӀаьхьо еш, еш лелош йолу шайн жаӀаршна, царна тӀехула уьш дӀа а хьокхуш, и даӀват чу даржадарна, я оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа а хӀиттина, цунна тӀаьхьо ярна кхоьруш, Къурайш гӀиттинера цигахь гӀовгӀа йоккхуш. وكان عدد من آمن بالدعوة المباركة نيفا. Хьалха пайхамарца, Ӏалайхиссалам, хӀеттахь цо даӀват долийча иман диллинчарах бара. نيفا وأربعين, 40 сов боху ду иза نيفا. بين رجل وامرأة, стегарий, зударшна юккъахь. Цо жахӀрангахь даӀват долийча цуьнан ден йиша, кхин верг гӀалат баьлла. 40 сов стаг ву иман диллина. وأسلم في هذه الفترة, оцу юккъехь иман диллира, المباركة, беркате хилла йолу, أسد الله, Делан лом хилла долу, وأسد رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан лом хилла долуш долчо, мила вара иза? حمزة بن عبد المطلب иман диллира, عم رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан деваша ву иза, وأخوه من الرضاعة, цуьнца вакхийна волу ваша ву иза, وكذلك, иштта иман диллира оцу фатра юккъехь, الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ХӀинца хӀокхо Ахьмад Фарида, хӀинца и пайхамар, Ӏалайхиссалам, жахӀрангахь долу даӀва аьлчи, цу юккъе дилли иза Хьамза, Ӏумарул Фарукъ, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, жахӀран даӀва дола ма дина иман диллина вац и шиъ. Хьамзас иман масалгӀа шарахь диллина, سنة 6 дара кхин, дарий? سنة 6, ялхалгӀа шарахь. أي بعد البعثة, элча веанчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам. Кхо шо къайлаха даӀват дина, хӀинца диъолгӀа шарахь элча, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа дӀадолийна даӀват. Цул тӀаьхьа кхоалгӀачу шарахь вай иман диллина дац Ӏумар Хаттаба, Хьамзата, цхьа де, яъни тахана Хьамзас иман диллинчу кхана Ӏуьйранна Ӏумар Хаттаб иштта цхьаьна диллина цаьршимма цхьана ден буьйсанна юкъахь. Иза ялхалгӀачу шарахь хилла ду. Делахь жахӀран даӀват долчу хенахь хилла ду иза, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, араваьлла даӀват дечу хенахь. Цо до шерша ца дагардеш, оцу юкъахьарчий, яъни, муаллифо. Ал-мухӀим, вайна хаа дезарг, кхин йолу сираташ мутаӀеллим, хӀинца хӀара ешна, шен сират ешна ша аьлла паргӀат ца гӀуш, кхин сираташ еза, цхьайолу сираташ, масала, Ибн Касир, Ал-Бидая ва Нихая санна, иза доккха жайна ду, делахь цу юкъахь сират ма ю, юьхь дина ю. Ал-Бидая ва Нихая хӀунда ду иза? Юьхьиг чеккхе аьлла, начало и конец аьлла. Ибн, аьлчи Ибн Касир санна, юьхьиг чеккхе аьлла цӀе тиллина оцу шен жайнина. Бидаят тӀера хьаволла иза, яъни АллахӀ Дала стигланаш кхоллар, Адам-пайхамар кхоллар, шайтӀан цуьнан хилларг, лаьтта тӀе воссавар, и дийцарш царна пайхамарш буьйцуш хьа а вогӀий, тӀаьхьара элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе валар, юха цуьнан сират юьйций, цул тӀаьхьа дуьйна хӀижри долуш долу шерашкахь хӀокху шарахь и хилира, эцу шарахь и хилира, хӀокху шарахь и хилира, следующий год боху шераш дагардеш, шена тӀе кхаччалц хӀора шарахь хилла событеш охьаязйина цо жайни тӀехь. Юха тӀаьххьара шен жайна заключить деш шена тӀехь, хӀинца хӀара чекх ма ваьлла, дуьне духур долуш ма дац иза. Делахь цуьнгахь йолу информаци шена тӀе кхаччалц хьа а ялийна, кхидӀа пайхамар, Ӏалайхиссалам, къематдийнан белгалонаш йийцина йолу. И белгалонаш йийцира цо, адам далар, къематдийнан гӀовттар дар, ялсамани, жоьжахати дӀасабахар аьлла. Эцу кхаччалц иштта охьаязйина цо истори. Иза начало и конец, бидая ва нихая, иштта цӀе тиллина цо. Доккха жайна ду. Цу тӀехь, масала, хиларе терра шераш царна дийцина хьалхарчу шарахь иштта, шолгӀа шарахь иштта. И санна яздина дуккха а сираташ ю. Вай хьалха дӀаяханчу дарсехь ма-аллара, 60 тысяч муаллифо яздина, цхьана стага, яъни Мухьаммад Юсри йоккха шайхо, ша бахьс йинарг оццул ю боху, цо 60 тысяч диъ шарахь бахьс йина, ша пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалам, масса муаллифо яздина. Не жайнаш, муаллиф, масса стаго яздина цунах лаьцна, 60 тысяч стаго яздина, шена хууш, диъ шарахь ша йина бахьс. Кхунна иза сираташ дукха ю, шерашца яздинарш ю, цундела боху ду, шерашца еш кхин дика хуьлу сират, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваийтинчу шарахь и хилира, шолгӀачу шарахь хӀара хилира, кхоалгӀачу шарахь хӀокхахь хӀокхул асхьабаш иман диллира, диъолгӀачу шарахь даӀват жахӀран делира, пхиъолгӀачу шарахь хӀокхулчара иман диллира, эцо диллира, и хӀора иман диллинарг мила ву, церан Ӏамал хӀун ю, яъни даӀичун, дин даржош волчун, цуьнан хаа езаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха, юха, и хӀора шарахь вай аьлчи, тӀаккха иштта вай хьадалийчи, пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват жахӀран даьллачу шарахь иман диллина дац Хьамзатий, Ӏумарсий, радияллаху Ӏанхума. Яъни ялхалгӀачу шарахь, баӀдал биӀса. Ай, жахӀрангахь даӀват доладелла кхоалгӀачу шарахь хуьлу тӀаккха. Иштта, цундела вай оха сиратехь чӀогӀа мухӀим ма долуш коьрта хӀума ду. И шераш царна хаар, хӀора шарахь хӀун хилли, чтоб хьайн даӀват а, хьайн хӀума а долочу хенахь, яъни хьо муьлхачу хьал вай ма-дийццара меттехь ву хаа, тӀаккха муьлхачу меттехь хӀун лелийна хаа, тӀаккха муьлхачу шарахь лелла долчу хӀуманна царна тӀедахьа дезахь, кхидолчу хӀуманна иштта атта а хилийта. Иштта и хӀума ду. Оцу тӀехь тахана сират, дарс ерзор вай. Хаза Дала суна, шуна гечдойла. Дала къематдийнахь шен дукха веза Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца, цуьнан асхьабашца гулдойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد الصاحب الخلق العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.